Pisa bella 50 centesimi Brusa mi dai cittadini da 50 centesimi Ma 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 Stai riprendendo Bacchia Da brusa capirai non ti togliate Bacchia Bacchia Cosa ha fatto Giro? Cosa sta media? Cosa ha fatto? Eh vedi ti va meglio Ma la cittadini Io non cittadini Vai cercare Andiamo a cercare Giro Ma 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 50 centesimi Bacchia No io ero buono Porco dio No non lo voglio Mi sono un porco dio I boji Dico io Io dove li trovo Giro Mi sa che son nell'erbo No ho sentito per te E dai dai ma non ci voglio Un cazzo Come vado a lavorare domani Io non ero E io non ero Dove ero Coglione mi hai messo il cerchio salto davanti Dio Marco non la prova Dio che non è capace Ali di cambiare Non è tanto bravo a cambiare Dico Veramente ho Ehm Cosa Bruttu Vai mena E li menalo Menalo Nooo Me la so mica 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 Io me la so mica Me la so mica Me la so mica Me la so mica